2021 hk'awꞈ February 4 nyi, shiˉ peuˍ 4 nyi, yawˬ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, 1 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 ka naˉ 34. 1 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 ka naˉ 34. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ daꞈ jaˇ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ, meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ maˇ lawꞈ. Teˇ nyi htaˇ, ciˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve ciˇ cawˬ yaˇ geh lo ca guˇ e ve yoˬ. Yawˇ ca guˇ e ve ciˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a oˇ ve awˬ hk'aw lo, cawˬ awˬ tcuhˉ k'ehˆ a ve pa taw, mui maˇ g'a leh yaꞈ k'aw juˇ maˇ g'a leh, zuhꞈ kuiˬ hk'oˆ tiˉ g'a zuhꞈ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ chehˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve geh k'ai leh yawˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ miˇ ehˉ chi k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ ngaˬ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a htaˇ, ngaˬ mvuhˇ hpe lo nyi a leh meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ leˬ guiˇ ve yoˬ, pyawˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Nawˬ meuꞈ keu shiˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te leˬ guiˇ ve le tehꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ miˇ ehˉ chi k'oˆ ve, Meuꞈ keu shiˍ chi ve htaꞈ ngaˬ pa, chi ve htaꞈ ngaˬ e, chi ve htaꞈ ngaˬ viˉ paˍ, chi ve ngaˬ viˉ ma, ngaˬ nyi ma, ngaˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yehˬ teˇ hpaˍ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ awˬ meh piˇ ve, chi hk'e te piˇ guiˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, meuꞈ keu shiˍ teˇ hpaˍ maˇ lawꞈ-o peuˬ-oˬ. Hk'e kaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ bon chi awˬ maˇ peuˬ sheˍ law tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon meuꞈ keu shiˍ aꞈ kehˉ maˇ ve yoˬ. Meuꞈ keu shiˍ peuˬ k'ai kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ peuˬ k'ai. Htoꞈ ma pa taw le. 1 Raˍzaˍvaˍ liꞈ 16, 34 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh awˬ lawn k'o, yawˇ daꞈ jaˇ leh yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ leh haꞈ pehnˇ ve co co taiˍ taiˍ yeˬ ve pa taw, yawˇ ve awˬ bon kaꞈ co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon chi maˇ peuˬ g'a. Chi pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve maˇ peuˬ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le k'oˆ k'o, g'aw nyi tuˬ loˍ la ve yoˬ. Yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi tuˬ loˍ la ve yoˬ. Ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ k'a ve teˇ yanˇ, k'a muiˬ naˍ baꞈ 36 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw nyi, awˬ bon cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ nawˬ anˇ tuˬ yaˇ ceˇ. Nawˬ ha lehˬ htaˇ, nawˬ dawˇ haˍ htaˇ, nawˬ hpehꞈ sha htaˇ, nawˬ sho peuˬ tehꞈ dawˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ nawˬ g'aw nyi k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ jaˇ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ cawˬ, ngaˬ hui sho jaˇ-oˬ, mehˬ k'ai-oˬ tehꞈ dawˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui hk'oˆ lo hk'a biˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui awˬ g'a caˇ g'a dawˬ htaˇ, hpehꞈ sha htaˇ, paw sha htaˇ, uiˍ la mvuh la daꞈ la htaˇ, kanˉ awˬ hk'aw lo hpu shi maˇ maˇ g'a htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha bon chiˇ mvuh chehˇ htaˇ, kanˉ kaꞈ maˇ cawˬ, kanˉ kaꞈ te maˇ g'a, hpu shi kaꞈ maˇ g'a, sho k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˇ ve hk'aˬ hk'e te tuˬ ehˉ Covid chi ve pa taw, caˇ tuˬ maˇ cawˬ, kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ve. Hk'aˇ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. G'uiˬsha chi awˬ, nawˬ hk'aˇ chehˇ htaˇ ve, nawˬ hk'aˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ awˬ pon lawˬ a ve pa taw, G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ hk'aˇ ve chi ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve htaꞈ ceh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, hk'aˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Hk'a puiˉ jaˇ ve k'o, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la leh, awˇ chi k'awꞈ e puiˉ hk'aw lo caw toˇ htaˇ, haˍ ve, hkeuꞈ ve, tuꞈ ve, meuꞈ ve, iˉ kaˆ shiˉ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, canˇ paˍ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ htaˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'aˇ ve. Heh puiˉ hk'aw lo ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ pon tuˍ hpfuh maˇ cawˬ leh, heh puiˉ hk'aw lo meuꞈ suh kaˆ suh piˇ te ve laˇ. Chaw yaˇ kaꞈ to nuˇ to shaˆ geh teˇ geh suh piˇ te ve laˇ. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui suh leh ngaˬ hui ve miˇ yaˇ shu ceˬ hpehꞈ piˇ te ve laˇ k'oˆ leh, teˇ hkui teˇ hkui hk'aˇ leh Moˉseˍ htaꞈ tiˉ yaꞈ meuˇ ca ve pa taw, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ lo tawˆ la taˍ ve a shaꞈ 20 hk'awꞈ leh awˬ hk'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ loꞈ e tcuh. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ tiˉ k'o awˬ hk'a leh, G'uiˬsha Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ lehˬ G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 50 awˬ taweh 23 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve tanˇ tuˬ lehˬ, chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ leh, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a g'aw nyi ve yoˬ. Maˇ g'aw nyi leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh maˇ hpehꞈ. Bon htaꞈ g'aw nyi, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aw nyi tehꞈ k'oˆ ve pa taw, g'aw g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui caˇ laˇ g'a bvuhꞈ ve yoˬ. Caˇ laˇ bvuhꞈ k'o, teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ g'a bvuhꞈ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui mvuhˇ shawˉ zuhꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ g'aw nyi, bvuhꞈ tawˆ nyi, caˇ bvuhꞈ caˇ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ k'o, g'aw nyi ve teˇ ceuˬ a yeˆ uiˍ jaˇ lawˬ. G'aw nyi g'a k'o, chiˇ mvuh hkawˇ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ bvuhˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, shaˍ hteꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ ve yehˬ mvuhˇ hpeꞈ teˇ htaiꞈ lo chehˇ taˍ leh, mehˆ g'euˆ ehˉ te leh miˬ chaˇ lo nyi peu-a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw jaˇ-aˬ, haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ peuˬ taˆ g'awˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ pa taw yawˇ G'uiˬsha chiˇ mvuh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ haˍ ve g'awˇ ve chaw maˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Mvuhˇ yaꞈ k'aw hpuiˇ awˬ peuˬ taˆ g'awˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ peuˬ taˆ gaˇ g'awˇ chehˇ htaˇ, yawˇ awˬ paˇ lo chaw g'uˇ teˇ g'aˇ chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ keu keu peu peu hpanˍ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ haˍ g'awˇ kaꞈ ngaˬ maˇ g'uˇ sheˍ leh nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh chiˇ mvuh ve ceˇ. Chaw g'uˇ k'awꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hkeh piˇ pawˍ piˇ pawˍ piˇ pawˍ piˇ pawˍ te leh, oˇ siˉ yuˬ lo yuˬ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, oˇ chi ve kaˇ htiˍ ve saiˍ kehˍ htiˍ ve teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ-oˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ g'uˇ-aˬ kaꞈ ngaˬ hkui tcuhˉ laꞈ tcuhˉ maˇ hteh, awˬ suhˍ maˇ tawˆ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh chaw g'uˇ kaꞈ chiˇ mvuh ve ceˇ. Siˉ yuˬ lo k'awꞈ gaˬ-e htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ siˉ yuˬ lo g'awˬ k'ai ve chaw naˬ chi ve kaꞈ, yawˇ kuiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ zaꞈ ve teˇ hkui, yawˇ awˬ paˇ lo ve teˇ kuiˬ ve chaw chi suh leh taˆ tawˆ-e ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ awˬ suhˍ tawˆ leh naˬ kaꞈ, siˉ yuˬ lo gaˬ la kaꞈ, ngaˬ maˇ suh sheˍ leh nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ taˆ tawˆ-e ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ suh ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˇ k'oˆ puiˉ-oˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, suh-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve lehˬ, suh-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ hkawꞈ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ awˬ lawn htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˉ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ-oˆ, chiˇ mvuh chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon, awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'aw nyi chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'aw g'a ve k'oˆ ve lehˬ, uˉ nawꞈ nehˆ daꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ thank you, thanks, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon, think k'oˆ ve, dawˇ nyi ve k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o, thanks k'oˆ ve chi maˇ tawˆ la g'a ve hk'a shuˍ, awˬ bon k'oˆ ve htaꞈ maˇ g'aw nyi-a k'o, chiˇ mvuh tuˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui geh lo maˇ cawˬ law. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi-a veuˬ. Zuhꞈ hpui hk'oˆ lo g'a zaꞈ ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ meuꞈ keu sheˍ htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi-a k'o, nawˬ ve ka naˉ mehˆ leh kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ leh taˍ. Meuꞈ keu shiˍ peuˬ-e kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon chi maˇ peuˬ taˍ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ naw ma htaꞈ htawˇ g'euˆ hk'e te shawˍ leh, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ suhˆ k'aˉ hawˆ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ naˬ meuꞈ taˍ te shawˍ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ htaꞈ naˬ meuꞈ g'uiˬ te leh tuˍ leh bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma leh k'ai-oˬ. Suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ kaꞈ mehˬ k'ai leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ fiˍ k'ai-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve leh nawˬ daꞈ jaˇ ve chi maˇ peuˬ maˇ leh taˍ tehꞈ, saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'e te liꞈ bvuhꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˇ jaw ve yoˬ. Ca dawˇ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ca g'aw nyi leh ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ ve pa taw, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ ve a shaꞈ leh ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ lehˬ, g'aw nyi k'o peuˬ-e tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te laˇ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ peuˬ taˍ ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon awˬ shinˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve laꞈ shawˍ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ yanˇ miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ca k'oˆ maˇ peuˬ taˍ ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui naˬ la gawˬ la leh, chehˇ haˍ cawˬ haˍ leh, nyi ma maˇ sha leh, shoꞈ shaꞈ ve awˬ yanˇ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'awˇ nyi leh, maˇ chiˇ mvuh g'a leh g'a hk'an taˉ ve yoˬ law k'o, ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ cawˬ chehˇ ve htaꞈ g'aw nyi puiˉ ve co ha ve mehˆ shiˍ, co ha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ leh, hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ puiˉ ve a shaꞈ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.